Tere tulemast siis jälle kõigile SkyVault Community dubleerimise veebinarile. Et rõõm on teiega olla koos siin sellel toredal neljapäevasel õhtul ja vaadata jälle neid samme, mida siis inimesed tegema peaksid, kui nad soovivad olla partnerid SkyVault Communities. Et millele siis oleks vaja keskenduda, kuidas oma eesmärke sättida ja mõtteid paika panna, sellest kõigest täna räägimegi. Mina olen Heli Tennosar, et olen SkyVault Communities olnud aastast 2016 ja top eksperdi staatuses, et karjääriredelil siis jõudnud eelviimasele pulgale. Ja minu jaoks SkyVault Community on üli äge teise tasandi transport ja siit pildi pealt, ma ütleks, et võib-olla isegi paremaks, pildi pealt siin minu selja taga on näha ka, selle transpordi siis sellised mudelid ja see, mis see alumine on, need on meil täiesti juba eksisteerivad mudelid, sõidavad, olen isegi sõita saanud ja ülemine mudel on siis veel välja töötamisel selline proovi katsetuse staadiumis. Aga räägime siis hoopis sellest, kuidas ja mida mõelda ja tähele panna selleks, et saaks edu saavutada info jagamise valdkonnas. Et SkyVault Community kasutab siis info jagamiseks inimesi, et siin on kasutusel selline mudel, mis on rahvarahastuse mudel ja infot jagatakse siis inimeselt inimesele hästi palju. Ja mis siis võiksid olla need lihtsad sammud teie jaoks, mis toovad teile edu, kui te olete otsustanud hakata infot jagama? Et sellised 7 sammu on mul siin ära toodud, et eesmärgid kindlasti oleks vaja paika panna, sest iga asi algab otsusest ja eesmärgist pihta. Siis oleks vaja nimekiri teha inimestest, kellega me tööd hakkame tegema, aega planeerida, kohtumisi, esitlusi teha. Et kindlasti ise saada juhendamist alguses ja pärast juhendada teisi ja kindlasti tegeleda ka vastuväidetega. Et täna ma kõiki neid punkte puudutan, aga päris esimeseks sammuks on hoopis tükkis välimus. Nii et panen teile südamele, et kui te lähete kohtumisi tegema või esitlusi tegema, et pange ennast hästi korrektselt riidesse, sest teie järgi hinnatakse firma nagu sellist edukust ja firma nagu usaldusväärsust. Et kui te olete korrektselt riides, siis inimesel tekib tunne, et seda firmat saab usaldada ja see on üks päris firma nii öelda. Mis on veel oluline? Kindlasti hoolitsege kehapuhtuse eest, et oleks ka värske hingeõhk ja lõhnastamise poole pealt olen alati öelnud, et vähem on parem, nii et kasutage selliseid tagasihoidlikke parfüüme. Kuidas siis eesmärke määratleda? Iseenesest igal ühelile võib olla oma süsteem, aga mina pakun sellist lihtsat süsteemi, millega on väga võib-olla hea nagu enda eesmärke paika panna. See on smart süsteem ja igale tähele vastab siis siin teatud tegevus. Ja me saame need kenasti eestikeelseteks ka need tähed teha. Smart tõlkes tähendab nutikat tarka. Nii et selline tark süsteem, mille järgi siis enda tegevusi planeerida. Ja ütleme siis niimoodi, et S-täht, ehk siis esimene täht siin on siis selge, konkreetne. Et te istuge koos oma selle inimesega, kes teid kutsus siia oma mentoriga maha laua taha ja rääkige läbi, mis võiks siis olla see, kuidas te tegutsema hakkate, kellega te tegutsema hakkate, kuna te alustate ja see miks ka kindlasti läbi rääkida, et mis teid siin selles firmas köidab, et mis on SkyVault Communities sellist huvitavat ja toredat, mis teid siin köidab. Et mina tulin siia firmasse alguses suurest uudishimust, et esimesele esitlusele vaatama, et mis asi see siis on, et mis teise tasandi transport,
kõlas nagu väga ägedalt, et saab õhku pidi sõita, et õhuraute on olemas. Ja mida aeg edasi, seda rohkem ma sain aru, et see on meie tuleviku transport ja täna ma olen siin puhtalt ka ökoloogilise jalajärje pärast, nii et, et selles suhtes on siin hästi mitu võimalust, mille pärast inimesed siia sellesse firmasse panustavad ja selle firma infot ka siis jagama hakkavad. Aga kindlasti see otsus ja et mis teid siin kõnetab, see on väga-väga oluline, et see oma miks oleks olemas. Nüüd M-täht on mõõdetav, et kõik teie eesmärgid peaksid siis olema kuidagi moodi mõõdetavad. Ja kuna Skyworld Communities on siis marketing plaan, ehk siis äriplaan olemas, kus on karjääriredel nendele inimestele, kes siis tahavad nii-öelda äripoolega tegeleda, siis seal on staatused või ütleme sellised saavutatavad levelid, karjääripulgad, kuhu, kus pidime liikuda siis saame. Ja ütleme selline üks arvestatam esimene selline saavutus on liidri staatus. See tähendab seda, et teil endal on tehtud investeering $200 ulatuses, teil on vähemalt 3 inimest teinud investeeringu ka $200 ulatuses ja esimeselt liinilt peaks olema kokku investeeringuid tehtud $2000 eest. Et siis on see nõue nagu täidetud, et liitri staatus on saavutatud. Ja see võiks olla siis esimene selline mõõdetav, saavutatav tasand, kuhu liikuda. Nüüd A-täht siin selles süsteemis võiks tähendada eesti keeles aktuaalset, atraktiivset. Et siin ongi see teie jaoks, et mis teid siin tõmbab, et mille pärast te seda informatsiooni jagama tahate hakata. Et mind kõnetas kindlasti see, et... Hurra! Mul on siin taas 2 kassi, ma väga vabandan. Et mind kõnetas siin see, et see on väga innovaatiline transportiliik ja selle, ütleme, tulevik on kindlasti meile väga-väga tähenduslik ja vajalik. Ja teine pool kõnetas mind ka, see oli ka siis see aktsiate pool. Nii et minu jaoks oli see väga aktuaalne teema, mille pärast siis hakata Skyworld Communityga tegelema ja seda informatsiooni jagama. Nüüd R-täht siin süsteemis tähendab reaalselt saavutatavat. Ehk siis kõik eesmärgid võiksid olla pandud ikkagi mõistuspärased, et no, ütleme, kui me mõtleme nagu summades, siis alguses kindlasti ei ole võimalik saada väga suuri sissetulekuid, sest et info on uus ja tuleb natuke ennast kurssi viia ja natuke sellesse süsteemi sisse elada, et saada omale sissetulekut boonuste näol. Kui infot jagada, siis Skyworld Community maksab boonuseid väga heldelt kusjuures 15% sisse toodud investeeringu pealt siis sellele partnerile tagasi, kes infot jagas. Ja mina soovitan siis esialgu mõelda, et alguses on ikka kõik asjad natuke väiksemad, aga kui ka kõik liikuma saab, siis siin on päris suuri sissetulekuid võimalik siis endale luua. Ja tõhtäht seal lõpus tähendab täpsustatud ajakava, ehk siin juures me räägime sellest, kuidas siis aega planeerida. Et meil võiks olla ajaliselt paika pandud, kuidas ja kuhu me liikuda tahame. Ja seda me vaatamegi siis kohe lähemalt, kuidas aega planeerida. See aja planeerimine on selline natuke trikiga lugu, sest inimesed arvavad, et nad oskavad aega planeerida, aga teinekord tuleb välja, et tegelikult justkui ei oska. Aga vaatame siis, mis moodi me saaksime teha seda aja planeerimist ja panna oma eesmärgid ajalisse järjestusse.
et soovitan alustada sellistest suurtest eesmärkidest, ehk siis kõige kaugemale ulatuvatest eesmärkidest. Et kas või 10 aastat võib need eesmärgid ette panna, aga ütleme, et 5 aastat on selline ka piisav kaugus ja need eesmärgid, need võiksid olla suured unistused ikka, et ikka väga-väga suured võib sinna panna need eesmärgid. Siis plaan aastaks võiks olla natukene reaalsem juba, plaan 6 kuuks kindlasti veel reaalsem, plaan kuuks ajaks on üsna täpsustatud, plaan nädalaks on konkreetselt kokku pandud kindlad päevad ja igapäevaste tegevuste nimekiri, see on hästi spetsiifiline ja konkreetne ja selle alusel siis inimesed võiksid teha nädalas kohtumisi ja see ongi siis nädala plaan, ütleme. Nüüd Skyvolt Communityl on välja töötatud mapp, väga vahva selline mapp, kus sees on siis selline mõnus nagu brošüür, mis on samamoodi lihtsalt sammud, mis toovad edu. Ja siin on ka näiteks need samad pikad ja lühi eesmärgid tabelina, täpselt see sama, mis siin ekraani peal on, on siin sees olemas, nii et ma soovitan endale neid mappe hankida, sest siin on infot veel, ei ole mitte ainult siis see eesmärkide panemine, vaid on minu esimene kuu, mida teha kõik, nagu soovitused, kuidas telefonikõnesid teha, kuidas nimekirja koostada, et sellised näpunäited on siin mapis olemas ja neid mappe saab siis minu käest, Eve ja Raivo Stenmani käest ja Mihkel Liivakandi käest. Et võite küsida, et me saame teile neid jagada. Et seal sees on siis võimalik kohe välja kirjutada koos oma mentoriga oma eesmärgid sellised esimeseks kuuks, 3 kuuks ja aastaks. Aga võib alati rohkem ka olla, et nii nagu ma enne ütlesin. Siis mis seal veel on hästi mõnusat ongi, et saab ka siis päris, ütleme, nädala plaani teha. Et muidugi võib kasutada endale selle tegemiseks ka tavalist märkmiku või ka Google kalendrit. Aga siin samas selles mõnusus mapis sees on jälle selline mõnus tabel, kuhu saab panna kirja kõik ükshaaval ja see on hästi mugav sellepärast, et ta on täpselt silma ees ja te iga päev näete, mida teil vaja teha on ja selline nädala jagu on siis võimalik sinna panna kella ajaliselt, nädala päevaliselt kirja tegevused, mida te siis teete. Ja all on selline, ta on hästi kompaktne, nagu all on tegevuste nimekiri, kuhu te saate siis lahti kirjutada. Näiteks, kui me võtame üks, et esitlusele kutsumine, paneme sinna taha, siis me saame panna näiteks esmaspäeva peale kella 10 peale inimese nime või siis telefoninumbri ja taha number 1, siis me teame, mis tegevust me teile inimesega nagu teeme. Et selline hästi mugav tabel, mida kasutada. Nüüd, kui meil on planeeritud erinevaid asju juba mõttes, siis planeerimine hakkab ikkagi pihta inimestest, eks ole? Et kellele me seda informatsiooni jagame, hakkame. Nii et meil oleks vaja koostada ka selline asi nagu 100 inimese nimekiri. Ehk siis 100 list, nagu seda kutsutakse. Ja kontaktide nimekirja võiks hakata siis koostama niimoodi, et esimese ringi kontaktid on need, kes teile kohe pähe kargavad, ilma, et te üldse mingit kõrvalist abi kasutate. Pereliikmed, sõbrad, tuttavad, kohe sellised, kes nimi kirja ja kui telefoninumber ka peas, siis seega kirja kohe. Et teine ring on need kontaktid, kelle kirja panemiseks võtate siis appi telefoni või e-mailid või siis sotsiaalmeedia, sealt ka saab palju kontakte. Ja kolmas ring on täiesti uued inimesed, kes satuvad siis teie ellu. Mingil põhjusel tulevad teie teele, saate näiteks spordisaalis tuttavaks või kusagil mujal rongis sõites. Ka nende käest küsige alati kontakte, sest ka nendest võivad saada täiesti vabalt teie potentsiaalsed partnerid. Nii et kirja pange võimalikult palju nimesid, ei pea olema siis ainult 100 nime,
olen ise näinud ka 500 inimese nimekirja. Nii et kirja kõik, keda vähegi teate ja ka kõik uued tuttavad. Ja vaatame, mis me siis selle nimekirjaga teha saame. Kui me see nimekiri on koostatud, siis me valime välja esimesed 5 inimest, keda me saame siis kutsuda osalema veebinaril. Et praegu on meil kõik veel onlainis, et ei ole päris saalidesse veel liigutud, kuigi mõtted sinna pole juba liiguvad, et 19. novembril on meil Lätis juba selline konverents, kus saab siis osaleda ja sinna saab minna kuulama, et on juba siis päris kohtumine ka. Aga praegu sellist infojagamist teeme ikkagi veel siis ütleme arvutiekraani vahendusel. Ja meil on 2 korda kuus nii dubleerimise veebinar kui siis ka infotehnoloogia ja uudiste veebinar, kuhu siis saab inimesi kuulama kutsuda. Et kui te tunnete, et inimene tahab partnerina tulla teile tiimi, siis kindlasti kutsuge ka dubleerimist kuulama. Ja kui te teate, et inimene tahab investeerida, siis kuulama minna siis tehnoloogia esitlust. Nii et need meil on jah 2 korda kuus eesti keeles, 2 korda kuus inglise keeles ja dubleerimine siis ka 2 korda kuus. Nüüd kui webinaril on osaletud, siis kindlasti ise ka osalege, et oleksite kursis, mis sellel hetkel uudistena räägitakse ja oleksite ikkagi ise ka kohal ja nähtavad, et pärast siis oleks hea ühendust võtta, sest et järgmine samm, kolmas samm ongi järeltöö, mis tähendab seda, et te võtate oma webinaril osalenutega ühendust, küsite, kas neile informatsioon oli arusaadav, kas nad tahavad juurde küsimusi küsida, mis neile selle info juures kõige rohkem meeldis ja selliseid positiivseid küsimusi küsida. Ja kui siis inimene ütleb, et talle tegelikult väga-väga meeldis ja minule siiamaani ei ole vist keegi veel öelnud, et see informatsioon oleks olnud selline, mis üldse ei kõneta. Et kui inimesele väga meeldis, siis samm 4 ongi kaasamine siis süsteemi ja teiepoolne toetus. Ehk siis niisugune näeb nagu plaan ette, kuidas on lihtne oma tegevusi planeerida. Nüüd kuidas kohtumistele kutsuda? Et selleks on 2 varianti. Üks variant on näost näkku, siis kohtate kedagi, ütlete, et meil on võimalik tulla veebinari kuulama või siis ütlete, et saame kokku, teen teile esitluse, et valite ise, kuidas kellelegi milline variant sobib. Või siis väga hästi hakkas toimima meil ka siin Eestis see just siin pandeemia ajal läbi telefoni siis veebinarile kutsumine. Kuidas seda teha? Kõige lihtsam on alguses panna siis kirja paperi peale selline nagu väike kava, ehk selline speaker, et millest sa soovid nagu rääkida, et oleks väike stsenaarium olemas. Ja vastavalt siis kõne eesmärgile sellised märksõnad paperi peale kirja pandud, et see aitab teil hoida siis fookust kõnel ja sellel, mida te nagu rääkida soovite. Aga enne veel, kui te helistama hakkate, on selline hea soovitus, et looge endale meeleolu. Mida parem on teil tuju, mida entusiastlikum te suudate olla, mida kõlavam on teie hääl, siis see kandub üle teie kuulajale, teie potentsiaalsele kliendile, partnerile ja see on kaasa haarav. Nii et kindlasti helistage siis, kui looge endale meeleolu ja helistage siis, kui on hea tuju. Et halva tujuga pigem võib-olla lükake see helistamine teise päeva, sest on ette juht tulnud, et juhtumeid, kus on halva tuju pealt nagu isegi see kohtumine võib-olla mitte kõige paremini õnnestunud. Aga kui sa siis juba helistad inimesele, kelle sa oled välja valinud enda jaoks, siis püüa olla selline entusiastlik. Räägi kõne ajal tempokalt, aga sellise rahuliku tempoga ja selge,
selge kõnega. Ja kõne ajal võid naeratada ka, sest naeratus kostab teisele poole läbi. Mida ma soovitan, et paljud ma tean, et kirjutavad ka pikad jutud paperi peale maha ja loevad siis ja kõlavad natukene võib-olla nagu võltsilt või robotlikult. Et kindlasti, kui seda hästi palju harjutada, kõlab see täiesti tõetruult, aga mina soovitan see tekst küll kirjutada ja ka märkida ära need ikkagi need põhilised märksõnad sellise värvilise markeriga, et teil oleks kogu aeg niimoodi pilk peal, kui te oma jutuga liigute, et saate siis oma sellist vestlust joone peal hoida. Kindlasti peate olema valmis selleks, et teile öeldakse, et tänane ei soovi või noh, teinekord võidakse ka päris krõbedalt öelda, aga siin jälle soovitan, et ärge siis solvuge, kui inimene teile ütleb, et mina alati mõtlen, et ma ilmselt helistasin valel hetkel ja segasin inimest mingi töö või tegemise juures ja mõtlen, et kui ma järgmine kord helistan võib-olla, et siis püüan paremat hetke tabada või kui ta ütleb mulle, et ta ei soovi, siis ma küsin kindlasti alati, et kas on mõni teine päev, mõni sobilikum hetk, kui ma võin helistada. Ja inimesed vahest ütlevad, et jah, et helistage homme, näiteks kell 12. Et väga, väga tihti juhtub selliseid asju, et inimesed jah, nagu annavad teile uue võimaluse, et saate uuesti helistada. Aga teie ikkagi jääge viisakaks ja lõpetage kõne soovides toredat päeva. Tänades, et ta pühendas teile kas või selle mõne sekundi oma ajast. Ja milleks see siis nagu kasulik on? Selle pärast, et me kunagi ei tea, millal me võime selle inimesega uuesti kohtuda. Ja siis on mulje teist, kuvand teist kui intelligentsest, väärikast inimesest. Et mina soovitan alati jääge väärikaks ja ärge vastake siis samaga. Et teil on endal pärast palju parem tunne, kui te kohtate seda sama inimest, kes teiega võib-olla mitte kõige toredamalt käitus ja teie olite siis see tore ja viisakas ja te näete küll, kuidas ta teisse suhtub hoopis teistmoodi sellisel juhul. Harjutamine teeb meistriks. See on tõsi. Ja mida rohkem harjutate, seda paremini välja tuleb. Kui on võimalus, siis harjutage sõprade tuttavatega, pereliikmetega. Siin hea võimalus, pereliikmed kindlasti tahavad teile nii-öelda vingerpussi ka vahest mängida, viskavad mõned nipiga küsimused ülesse ja siis on teil hea võimalus harjutada sellist välja tulemist situatsioonist, et kuidas te õiged sõnad leiate ja sellist, see on päris hea nagu ajutreening ka. Aga kui nüüd ei ole mitte kedagi, kellega harjutada, siis väga hea võimalus on kasutada meil siis telefonides olevat videosalvestust või siis helisalvestust ja pärast siis ise üle kuulata, et mängida seda mängu, et ise küsin, ise vastan. Et ka niimoodi saab harjutada. Ja minu jaoks oli see väga, väga huvitav, kui ma vaatasin oma videosid sellepärast, et nendel videodel ma märkasin oma parasiit sõnu, et teil ka võib juhtuda, et mingisugused sõnad on, mis korduvad. Täna ma olen ka juba märganud oma ühte sõna, mida ma tihti peale kipun vahe märkusena ütlema, kui ma oma mõtteid koondan. Aga ütleme niimoodi, et väga palju esineb seda äätamist ja eetamist. Et kui te teete mingit harjutamist, siis te näete ise video pealt kohe ära, kas on mingeid liigutusi, mida te teete korduvalt ja need näevad võib-olla mitte kõige toredamad välja teie mõistes. Ja on kindlasti sõnu, mida te võite korrata teinekord nii, et te ise tähele ei pane. Ja halvim, mis võib juhtuda, et keegi ütleb ei, aga tavaliselt öeldakse, et kui on kogutud juba 1000 teid, siis olete juba professionaal. Et ei tasu neid eisid üldse mitte karta, et pigem võtke nad kui õppetunnid vastu ja tänage neid kui kogemusi. Kui te nüüd olete vestluses, siis püüdke olla niimoodi, et tekitate dialoogi.
et kuulake tähelepanelikult oma teist poolt ka. Et kindlasti on teil väga palju öelda, aga väga tihti tahavad ka siis teie potentsiaalsed kliendid sõna sekka öelda. Nii et tekiks jukene ja selline vestlus, ikkagi vastastikune vestlus. Ja hääl ikka energiliseks, et kui te ju jagate midagi, millesse te ise meeletult usute ja mis teile endale meeletult meeldib, siis hääles on alati selline õhin ja entusiasm ja püüdke seda siis anda teisele osapoolele edasi, et tekiks huvi, et see sama see hääle kõla võib väga hästi tekitada teises pooles huvi ja sellist ka elevust, nii nagu teiski on. Et kokkuvõtvalt, kui nüüd siis see jutt kokkuvõtta, võiks siis see kõne olla niimoodi, et valite sealt sajalistist välja inimese, kes on teie inimene ja helistate esimesena talle, ehk pöördute õige inimese poole teie jaoks. Kindlasti küsige alati, kas tal on hetk aega rääkida. Kui on võõram inimene, siis tutvustage ennast. Väike kirjeldus, väike nali, võib-olla noh, ilma teemal võib-olla mitte, aga mõni selline, noh, ütleme selline hea mõnus pingeid maha võttev lause sinna algusesse sisse. Ja alustage dialoogi. Küsimused, vastused. Jõudke siis eesmärgini oma küsimusi esitades. Alati jätke õhkkond, et kõik on täiesti selline, et kellelegi midagi ei müü, sõna otses mõttes pähe ei määri, vaid kõik on hästi vaba ja mõnus ja rahulik, et inimene võib alati ka keelduda sellest, mida te talle pakute. Ka sellel webinaril osalemisest võib ta siis keelduda. Jätke selline mõnus, vaba õhkkond. Ja vastavalt siis, mis eesmärk teie kõnel oli, kas siis järgmine kokkusaamine või webinarile kutsumine, et katsuge siis see eesmärk ikkagi saavutada läbi selle tegevuse. Nüüd väga oluline alati on selline tehingute lõpetamine, ehk siis closing, nagu seda kutsutakse. Closingu tehnikaid on väga palju, aga mina võib-olla toon siia nagu partneri seisukohast sellise ühe näite sisse, kuidas siis uurida välja, milline on kliendi huvi. Esimene selline küsimus võiks olla, et kuidas teile meie projekt meeldib? Et mis oli see, mis teid kõige enam kõnetas, tähelepanu tõmbas? Et pakkuge välja selline mäng, nagu kui ma annaksin teile ette, pakuksin ühe skaala, kus on 10 palli skaala. Et kus kohas siis teie nagu ise asute, et kui palju teile see informatsioon nagu meeldis, mida te kuulsite. Et see annab väga hea ülevaate, kuhu inimene parasjagu ennast paigutab ja annab teile teada, kui palju sellel inimesel huvi on või kui palju talle see informatsioon meeldis. Et see on selline hea võimalus ja nagu inimest testida. Ja kui see näiteks see number on madal, siis väga hea võimalus on öelda, et aga et ma näitan teile veel videod ära ja ma näitan teile veel selle info ära, ma näitan teile uudiseid, et anda veel nagu infot juurde, et inimene saaks rohkem teada, sest teine kord öeldakse ei ka sellest, et väga palju infot jääb edasi andmata ja on põhimõtteliselt nagu mingis mõttes teadmatus. Nüüd kui partnerile pakkuda, siis seal on tegu siis boonustega ja boonused makstakse siis Kaivalt Community poolt välja isiklikesse kabinetidesse iga siis investeeringu pealt, iga info jagamise pealt, mida te teinud olete. Ja kui tuleb partner, siis kindlasti on selline kiire võimalus raha ja sissetulekut saada, lisasissetulekut, siis küsida oma partneri käest, et kui suur summa see on, mida ta kuus soovib teenida. See peab olema nüüd niimoodi küsitud, et nüüd järsult, vaid pigem selliselt, et kuidas me saaksime planeerida seda sissetulekut, mida sa soovid saada. Siis kindlasti uurige, palju ta aega on nõus panustama selleks, et sellist summat saada.
ja kui ta seal ütleb oma , ütleme , päevad või tunnid välja , siis järgmine samm on see , et te pakute ennast talle toeks , ehk siis te annate teada , et ta ei ole nagu üksinda , et teie olete tema jaoks ka kogu aeg olemas . et see tekitab turvatunde ja palju parema meelega inimesed on nõus informatsiooni jagama hakkama . ja kõige viimane selline küsimus oleks , et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised pool aastat , et kas siis ka sina oled nõus panustama sama aja koos minuga selleks , et me saaksime sulle sellise sissetuleku , mis numbri sa praegu mulle nagu ütlesid . ja need numbrid võiksid siis jääda reaalsuse piiridesse , nii nagu ma enne ütlesin , et realistlikud püüame ikkagi olla , et ütleme , esimesel sellisel kuul selline 1000 eurot lisasissetulekut on täiesti reaalne . nüüd , kui tegu on klientidega , investoritega , siis võib siis küsida investorite käest ka küsimusi just sellises nagu võtmes , et oleks siis positiivset vastust võimalik saada . et Skyvolt Community's on siis paketid , paketid on investeeringute all olemas , erinevad siis erineva maksumusega oleks vist hea õige öelda . ja neid pakette on osasid ka selliseid , mida saab maksta välja kohe või võtta järelmaksu peale ilma intressita . nii et mina küsin alati inimese käest , näitan talle ära kõik need populaarsed paketid , mis meil on ja küsin tema käest alati , et kas ta soovib valida järelmaksu variandi , järelmaksupaketi või mõlgub tal mõttes , et ta võtaks , maksaks kohe selle välja . et siis inimene hakkab mõtlema selles suunas , et millise paketi ta võtaks ja kui palju tal parasjagu on , et kas ta võtab järelmaksu peale või siis saab kohe selle välja maksta kogu summa . ja kui siis tekib juba see , et on mõte , et võiks midagi valida , siis jälle , et kas teeme ära ka partnerlusleppe , et kindlasti rääkige ka partnerluse pool lahti , sest inimesed siis teavad , et kui nad infot edasi jagavad , siis on neil võimalik saada boonuseid selle eest . ja nad väga hea meelega jagavad infot , kui nad jagavad head asja ja Skyvolt Community on väga-väga hea asi , tuleviku transport ja väga kaugele arendatud juba , nii et see on ainult aja küsimus , kuna ta meil siin õhus liikuma hakkab . vastuväited on ka alati sellised toredad asjad . Nende taha võib teinekord mõni tehingki jääda , aga täna räägin lahti sellised 4 võib-olla populaarsemat . ja selline esimene asi , mida mulle alati on öeldud või nagu kõige rohkem on ette tulnud , et see on minu jaoks liiga kallis , sest inimestel on ikka veel mõtteviis , et investeerimine on justkui kallis asi ja rikaste inimeste pärusmaa . Skyvolt Community's see kindlasti niimoodi pole ja ma näitan ära siis investeerimispaketid . näitan ära , et meie kõige soodsam pakett algab $50 pihta ja see on üsna jõukohane praktiliselt kõikidele tööl käivatele inimestele ja ka pensionäridele . nii et kindlasti näidake neid pakette inimestele , et siin ei ole tegu väga suurte summadega . küll aga võib saada tulevikus väga suurt tulu ja väga häid dividende , kui soetada endale siis neid aktsiaid . nüüd , kui inimene ütleb , et mul pole nii palju raha , et investeerida , siis ma näitan ära partnerluse programmi võimalused , et on võimalik saada boonuseid . ja miks mulle Skyvolt Community meeldib , on just see , et boonused sa saad sõltumata sellest , kas sa ise oled investeeringut teinud või mitte . väga paljudes firmades on nii , et sa pead ise olema mingisugused sissemaksed teinud , et siis sa saad oma justkui teenitud raha kätte . siin seda niimoodi ei ole , kui sa oled tööd teinud , informatsiooni jaganud , siis saad sa oma töötasu kätte , boonused kätte . nii et kindlasti näidake siis seda partnerluse poolt , kui keegi ütleb , et tal pole raha palju , et jagab informatsiooni ,
tulevad investorid, saab seda sama raha kasutada enda investeeringu tegemiseks või siis saab selle raha ka välja kanda enda pangakontole ja siis vastavalt seadustele maksab sealt pealt maksud vastava riigi seadusandluse põhiselt. Nüüd, kui soovitakse arutada läbi oma lähedastega, abikaasaga, sõbraga, kolleegiga, kindlasti antke ka see võimalus. Ma isegi soovitan, kui on abielu paarid, et kutsuge kohe naine või mees kaasa, et siis jääb teil topelt kohtumine ära, saate kohe ära rääkida, aga kui on vaja, siis kindlasti tehke teine kohtumine veel ja antke inimesele see võimalus, sest et ikka tuleb asju, tähtsaid asju läbi arutada. Ja kõige viimane selline komistuskimi, mis võib olla, mida tihti ka võib ette tulla, on see, et öeldakse, et oh, see on järjekordne püramiidskeem. Mina alati siis küsin vastu, et mis see püramiidskeem selle inimese jaoks on, et kas ta teab või kas, mida tema nagu mõtleb püramiidskeemi all. Ja ma olen saanud väga erinevaid vastuseid. Olen saanud ka õige vastuse, mis on, et tõepoolest see on selline süsteem, kus ühed panevad raha sisse ja teised võtavad raha välja. Ei ole tooteid ega teenuseid. Ja võt selle koha peal ma näitan ära meie tooted, mis meil on juba sertifitseeritud. Näitan ära videod Marina Korkas asuvast Valgevenes asuvast ökotehnopargist. Näitan ära Araabia Ühendemiraatides Saarjas asuva innovatsioonikeskuse videod ja kindlasti näitan ka meie siis ärietappe, et kuidas meil planeeritud liikumine on. Et meil on kõik nagu plaani kohaselt olemas, et meil on tooted ja meil on tulevikus teenused, meil on reisijatevedu, kaubavedu, et ei ole siis tegu püramiidskeemiga, et väga lihtsalt on võimalik see ümber lükata. Nüüd esitlused. Kuidas teha esitlusi? Minule meeldib teha lühiesitlusi, võtab vähem aega. Selleks mul on olemas selline mõnus brošüür. Neid on nii vene kui inglise keeles. Ja siin sees on mõnusad sellised pildid, kaasa arvatud siis variantid sellest, milline see trossrööbas transport välja näeb, ka tehnilised andmed. Ja sellega on väga lihtne siis teha esitlusi. Siin on ka pildid toodetest, mida seda on näha, pildid toodetest, mis meil siis on. Päris siin peal juba on ilus pilt ja see tekitab inimeses nagu usaldusväärsust ka, kui teil on olemas sellised brošüürid. Et neid on võimalik saada siis jälle minu käest, Eve Raivo Stenmani ja Mihkel Liivakandi käest, need küsige julgelt. Me anname teile need brošüürid, saate esitlusi teha ja on teil palju lihtsam. Ja mida ma veel soovitan endale hankida, on siis selline raamat, 100 küsimust ja 100 vastust. Ja see raamat sisaldab siis väga palju just vastuseid, sellistele tehnilistele küsimustele ja neile on vastanud siis Anatoli Junitski isiklikult, kes on selle tehnoloogia looja ja mina armastan seda anda inimestele lugeda, sellepärast, et siis nad saavad ise oma käega, oma silmadega seda informatsiooni uurida ja minu jaoks ei pea ma siis igasugust seda tehnilist detaili selgeks õppima ja inseneriks hakkama. Et see on mul nagu selline väga hea abimees. Nii et kindlasti hankige endale need brošüürid. See on nüüd lühiesitlus. Pika esitluse jaoks 45 minutit umbes on pikk esitlus. Selle jaoks on olemas partneruse all kabinetide slaidid, mida saab alla laadida. PowerPointi teha endale ise. Ja slaidide juures on ka tekstid, mida seal juures siis rääkida. Esimesed 5 esitlust võiksite teha koos mentoriga, siis välja näeb see nii, et 2 esimest teeb mentor, teie kuulate, teete märkmeid, õpite. Siis 1/3 esitluse teete pool ja pool, ehk valite välja siis juba need osad, mis teile tundub, et sellega ma saan hakkama. Seda ma juba oskan natuke rääkida. Ja 2 viimast esitlust teete siis täiesti iseseisvalt.
mentor kuulab ja pärast annab siis tagasisidet, et mis läks väga-väga hästi ja mida natuke saab siit-sealt kohendada. Et sellist positiivset tagasisidet, et see entusiasm ikkagi kenasti säiluks. Seda panen ka mentoritele nii-öelda südamele. Kui siis hakkate selgitama mingisuguseid projekte ja asju, mis me siin kõik on, siis näidake ära, et kõik need asjad, mida me pakume, on väga arukad ja väga olulised inimkonna jaoks. Et ei ole meil ainult siis teise tasandi transport, vaid ka meil on ökomajad ja nutitarad. Et neid projekte on nagu veel, mis meil siin pakkumises on. Ja näidake inimesele, et mis võimalusi ka partnerina on tulevikus veel juurde tulemas. Kindlasti rääkige, et meil on tegu siis usaldusväärse firmaga. Meil tuleb ennast tuvastada, verifitseerida. Selleks on vaja üles laadida siis enda dokumendi koopia arvest ja ennast nii-öelda ära tuvastada, kuna tegu on siis ikkagi reaalsete aktsiatega, siis vaja on see pool läbida. Ja pangad ka vajavad sellist, ütleme, verifitseerimist, et saaks teha siis panga ülekandeid, et kas siis raha sisse kanda või raha välja kanda, et kumba pidi parasjagu vaja on. Kindlasti katsuge oma potentsiaalse kliendi partneriga pidada dialoogi, uurida välja, mis on kliendi vajadused, mida ta soovib, mida ta ootab. Et kas ta tuleb siia firmasse sellepärast, et see on täiesti uus tehnoloogia, teda huvitab see uudsus, innovaatilisus või siis sellepärast, et ta on täiesti ökoloogiline, töötab fossiilkütuse vabalt või siis sellepärast, et tulevikus saada sissetulekut luua omale nii-öelda pensionisammas. Et uurige välja, mis pärast inimene siis, miks teda see informatsioon nagu kõnetab. Kindlasti rääkige pakettidest, näidake ära meie kõige kallimad paketid, kõige odavamad ja kõige populaarsemad. Et tooge siis kabinetist kõik need ükshaaval ilusasti välja. Näidake ära meie arenguetappid, meil on kokku 15 arenguetappi. Hetkel oleme me 14. viimases ütleme, kolmveerandis, 14.3 ja jäänud on siis ainult 15. etapp, et me oleme üsna lõpusirgel oma tehnoloogia välja töötamisega. Ja aidake inimesel registreerida kabinet, toonitage mitmeid kordi, et kabineti registreerimine on tasuta, siin ei ole vaja mingisuguseid makse maksta, ei küsi keegi ei aastamaksu ega sisseastumismaksu, küll aga ise saab väga palju informatsiooni uurida sealt, et meil on uudised ajaloolises järjestuses, meil on investeerimispaketid, meil on partnerlusleping koos karjääriredeliga, marketingplaaniga, kõik on seal kabinetis olemas, nii et tasub see kabinet registreerida ja keegi selle eest tasu ei küsi. Nüüd nii nagu ma ütlesin, et väga hea, kui teil on olemas erinevad kas brosüürid või pastakad firma logoga, ka võimalik on tellida visiitkaarte. Selleks on vaja siis teada anda, millised soovite. Variante on võibolla mitmeid, aga nimi, eesnimi mulle teada, telefoni number, e-mail ja ühesõnaga võtke ühendust, kes soovib visiitkaarte, et siis organiseerime need ka. Aga praegu võimalik saada siis brosüüre 100 küsimust 100 vastust siit meie käest ja siis neid ilusaid mappe, mis on, pidi näitasin, ilusaid neid brosüüre, mis on siis tehnoloogia ja värviliste piltidega, millega on võimalik teha esitlust ja siis on veel partnerluse mapid, sammud, mis tagavad edu, et kõiki neid siis on võimalik saada ja lihtsalt küsige. Et see on hea võimalus endale nagu soetada neid. Järeltegevused. Miks ma selle viimasena siia sisse olen toonud? Sellepärast, et see on väga oluline.
tihtipeale tehakse selline suur töö ära ja järeltegevused jäetakse tegemata ja jääbki siis kas partner või klient vormistamata. Kindlasti peale veebinari võtke inimesega ühendust, uurige, kuidas talle meeldis, mis teda kõnetas, kas on infot juurde vaja, kui lubate materjali saata midagi või juba enne lubasite, kindlasti saatke, et pidage oma sõna ja tegelege inimesega veel pärast ka. Et kui te olete ta juba ka kliendiks teinud või partneriks teinud, ka siis vajab inimene toetust veel seni kaua, kuni saab iseseisvalt info jagamisega hakkama. Ehk siis olge tema mentoriks ja aidake tal siis teha need esimesed sammud. Ja miks see järelsuhtlus just peaks olema kiire? Sellepärast, et info püsib inimesel meeles lühikest aega. Et päev pärast esitluse kuulamist on informatsioonist võib-olla meeles umbes 70%. See on statistiline teadlaste arvamus. Ja kui on juba 5 päeva möödas või isegi 10 juba, siis keskmine on 7%, mis inimesel meeles on sellest, mis ta kuulis. Nii et minu soovitus on, et ärge laske klientidel maha jahtuda, hoidke kindlasti kätt pulsil, kui on webinar läbitud, võtke ühendust ja püüdke siis inimesel aidata avada isiklik kabinet ja aidata teha see investeering ka, kui talle see informatsioon, mida ta kuulis, väga meeldis. Mina tänan teid osalemast. Järgmised webinarid on meil siis, tehnoloogia on 22. novembril kell 6 õhtul. Toonitan kell 6, nüüd on need tehnoloogia webinarid tund aega varasemad, kell 6 õhtul. Ja dubleerimise koolitus on 24. kell 7 õhtul. Nii et olete oodatud jälle kuulama ja mina soovin omalt poolt teile siis toredat neljapäeva jätku. Jagage kindlasti informatsiooni. Skyworld Community on see firma, kes tõepoolest tulevikus laialdaselt, ma arvan, et on igal pool maailmas inimestele teenust pakkumas ja olge ise julged infot jagama ja tehke seda rõõmsa meelega ja avatud südamega. Soovin teile mõnusat homset reedest päeva, varsti algavat nädalavahetust ja kohtumiseni juba 24. novembril.